Ibá Ar Vision News. Aijja 22 tarík March 2013, cukkurbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormar President ofisottí kanunor dílla takot asé dé hókumnama ekkán 1/2013 aijjar tarík loi nelai diyé. Mandalay Dai Meiktila miyóner cánti bigiri giyé dé yíanolla decóttar hífazot edde cántilla 2013 Marcor 20 taríkot karfiu 144 sai nelai di samali raikkíl. Lekin danga fasad aró bicí ói karfiu nombor 144 sai loi Meiktila, Wendui, Malai, Taze mazé honó ham noó dé yían lotfa giyé. Ziyánolla Bormar hókumot banaiyé dé kanun dofa nombor 412 kaji mozin aijja lóti emarjensi elan gorá giyé. E sairgán cóorot militari modot loi samali féille ar arekkán zetodin elan nóde etodin fán emarjensi kanun táibo. Bormar mazé musolman ókkolore mara dóra, toziya, insáni hókor niyom bángi féledde iínor babote tazara gorá foribó buli gelle hailla UN or insáni hókor kounsile faisala goijjé. Nahókot musolman ókkolore bekanuni dóri bon gorí eron, nainsáfi gorí mari félon, toziya don, modorasa ókkol furat don, musolmanore mari házai félon, ziyól ókkolot toziya don, íin bekkún tazara gorá foribó buli insáni hókor kounsilor faisalar mazé asé. Bormar mazé bola zuri ek zagattí arek zagat duñrai don, zaga zobin hári lon, maiyafuain ókkolore ottisar gorón, hínsa gorón, íinolla yó bicí afsús gorér buli faisalar mazé zikir goijjé. European Union e tulí diyé dé Bormar babote e hotá únore UN or insáni hókor kounsilot goillá asé dé 47tán dece razi ói zanai diyé buli hoiyé. Bormar hodún zagar mazé torki óileyó Kachin edde Arakanor Rohingyare zulum, siyasi hodir azadi, azadir sáte hoi faribár ijazot, tonzim banaibár ijazot, íinor babote yó zahér goijjé. Meiktilat fázat gorédde thóoror lebas beráiya maincór dhaáiyoré mari duñrai dibálla fulic ókkolore ijazot nóde buli RFA re aijja fulic uggúaye hoiyé. Ítarare dóribar, maribár, bandíbar honíkkaye honó ekkán ezin nóde buli hoiyé. Aijja beinna oin zolat asé dé yíanot oinor fulic edde ene fulice furi sáñi baade oin nifát asé. Mingla Ziyungor musolman ókkolore kedai 1 nomboror gañrator dáke bol kélar maçot nizai raikké buli oinor fulic uggúaye ei midiyare boyan goijjé. Meiktilar mazé manúic ókkol nuksan óiye dé yíanor babote 10 zon buli hoiyé, ziín dhaktorhánat foóñsai diya giyé. Zaga zagat furi giyé dé íin honó gonat nái. Kanunore manon ar hefazot goron sirif hókumotor zimma no, decóttar zimma yó asé buli Law and Order edde cántir komitir sodor Daw Aung San Suu Kyi ye reportar ókkolore hoiyé. Ehón zoledde oinin bana Meiktila e zagat no, oinno cóor ókkolot farai faribó buli Daw Aung San Suu Kyi ye húñciar gorí diyé ar hóbordar gorí diyé. Meiktilat fázat soledde ere fulic ókkole hát bukot di sai táikke buli hoi sual goijjé dé yíanot fulic ókkole ítarar torfótti kessú goillé decóitta ókkole hosúri dedde yíano fikir gora fore buli Daw Aung San Suu Kyi ye juab diyé. Só zon hátiyar ola maincé Ijiptor doriyar sorottí Norwer beçi uggúa edde Israilor manúic uggúare bola zuri garit bóri nigiyói buli fulice hoiyé. Sinar noiya president Xi Jinping Raciyar rajdán Mosko mazé íbar foóilla bar bidecór sofor 3 dinolla giyé. Sinar noiya president Xi Jinping Raciyar rajdán Mosko mazé íbar foóilla bar bidecór sofor 3 dinolla giyé. Democratic Republic of Congor bagi soddar Bosco Ntaganda Rwandattí International Criminal Courtot házir óibolla giyé. Cypruse bengor muckil ókkolor faisalare hoek góndalla bon gorí féillé. Iín óilde ar bicí hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.